Halo pemirsa, di tengah keindahan alam liar ada satu burung yang memancarkan semangat. Burung kakatua hitam, simbol kebebasan dan ketabahan. Burung kakatua hitam adalah burung yang unik. Ia memiliki bulu hitam legam yang mengkilap. Suaranya pun keras dan melengking, namun di balik penampilannya yang garang, burung kakatua hitam adalah burung yang kuat dan tangguh. Ia mampu bertahan hidup di lingkungan yang keras. Mereka mengajarkan kita tentang tekad dan impian. Jadi, jika kamu merasa lelah dan putus asa, ingatlah burung kakatua hitam. Dia akan menjadi inspirasimu untuk terus maju.